membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada-Nya. Allah memberikan nikmat iman dan nikmat Islam, di mana dengan dua nikmat tersebut, insya Allah akan membahagiakan dunia dan akhirat. Allah pula memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan taufik dan hidayah menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Allah neubri nikmat yang berupa kesehatan dan kesempatan. Dua nikmat tersebut nikmat yang paling mahal harga. Kapan kita menyadari bahwa kesehatan itu mahal? Di kutika kesehatan nyang na bak pribadi geutanyoe ka Allah gantoe deungon sebuah kesakitan. Pajan meuharga pandangan mata di kutika mata mulai kabur. Pajan meuyum peundeungaran watée geupinyueng ka mulai klo. Pajan meuyum teuôt mangat tajak, kieng mangat taduek di kutika kinong peunyeumpitan saraf beulakang. Meunyoe gohlom trok ata nyan, teutab hana meuyum bak tanyoe nikmat Allah. Mudah-mudahan geutanyoe buroh lam manusia nyang mampu mensyukuri nikmat nyang Allah titipkan. Seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Ayah, ibu, guru-guru yang kami muliakan, bak saboh uroe Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki alim ulama. Peureulée geutanyoe teupeu bersama adalah ulama adalah lampu lam kehidupan geutanyoe. Dengan adanya para ulama berkiprah di tengah-tengah umat, kita mengenal mana yang benar, mana yang salah. Dengan adanya para guru, dengan adanya guru-guru kita yang mengajarkan kita ilmu agama, kita mengenal mana yang hak, mana yang batil. Tatuoh tata cara sembahyang, siuroe simalam limong boh watée taturi, syarat sah fasid rukun ibadah, kita paham berkat adanya guru. Maka gurumu itu ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki alim ulama. Nyang keujeuet, nyoe uroe nyoe lam padum buleuen terakhir nyoe, banyak di media sosial yang menghujat, mencaci maki alim ulama, yang menghujat pesantren-pesantren gara-gara ada dan satu dua problem yang terjadi di pesantren. Ibeudôh-beudôh duek iteunak dayah, ibeudôh-beudôh duek iteunak para ulama. Allah memuliakan alim ulama. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yo keu Allah ulama, Teungku. Geutanyoe nyoe peuté paak-paak, oh. Apa-apa boh seureutôh meudum. Bék roh tanyoe lam barisan teunak ulama. Bék roh geutanyoe lam barisan mencaci maki alim ulama. Bék ngu. Hana deuh bak mata tanyoe meuseujid. Han tatuoh seumayang limong boh watée siuroe simalam tanpa adanya guru. Guru kita itu cetakan daripada para ulama. Maka 10 jaroe lôn mohon bak aduen-aduen lôn, ayah-ayah lôn, kakak-kakak lôn, adoe-adoe nyang na di gampông Laksana. Bék sagai-sagai tahina dan tacaci maki alim ulama. Nan deungoe mi? Ha, bék beungéh-beungéh keu ulama. Kata-kata takzim hormatan yang mulia, ukeue terhormat kepada segenap para tokoh-tokoh Laksana, Teungku Keuchik, Imum Syik, Ketua BKM dan jajarannya, Ketua Tuha Peuet dan jajarannya, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara, dan juga unsur muspika, dan juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah bak malam yang mulia nyoe, juga penghormatan ban bandum kepada seluruh jamaah yang ka trok teuka, tujuan dan maksud hana laén ingin mendengar dakwah, dan juga teuharab kepada unsur panitiaan dakwah, panitia penyelenggara dakwah, adak jeuet panitia pat bak saboh teumpat neuduek beugét neudeungoe dakwah, karena uroe nyoe le teumpat lôn jak dakwah, panitia peugét dakwah keu gob. Ék teungku cong panggong, ai panitia beudôh jak duek saboh sagoe, maén HP ngon hék, lheueh dakwah dong peutu ngon teungku ka abéh urusan. Tapi kon panitia inoe, panitia i langét. Inoe insya Allah bacut taho cit. Abang operator sound neubuka middle mic nyoe tak saboh ho. Nyoe agak meublong-blong, soe po sound ci peugah. Ho ka ureueng sound ka. Operator sound system. Buka middle bacut. Blong-blong that su, meunyoe geudeh lagak su. Bass peubuet, middle peuék. Mid, mid. Cek low, di, cek. Bass peubuet lom. Cek low. Oke. Thank you very much. Hai TikTok nyan jeuet dikrek padahai, bukai lé. Nyoe umi ayah neupeuidhin lôn duek, kursi pih na, kursi-kursi pre, tinggai taduek. Hana payah pabéh péng meurumpok kursi nyoe. Kak. Ya, nyoe kapah. Nyoe lôn duek umi kon kareuna tuha, lôn keu muda mantong. Umu lôn 35, aneuk lôn barô dua, mak barô saboh. Jadi lôn duek nyoe kareuna leulah. Dari tanggai 8 buleuen 9 ka lôn jak-jak sampai malam nyoe. Ha, dak su bukon lé su droe, su cangkok bak gob bak jalan nyoe. Ha, buka. Taduek malam nyoe di siat-siat barang 2 jeuem atau 1 jeuem siteungoh. Tapeugét khanduri maulid nyoe adalah bentuk cinta keu Nabi. Tapi perlu digarisbawahi, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Lôn ulang. Khanduri maulid bentuk cinta keu Nabi. Tapi cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Alhamdulillah, bansigom Aceh peugét khanduri maulid. Walau ada kelompok-kelompok yang membid'ahkan maulid, biarkan mereka membid'ahkan maulid, biarkan mereka menghalang kita untuk khanduri maulid, karena kita ada unsur kecintaan kepada Nabi Muhammad, walaupun banyak penghalangnya, walaupun banyak tantangannya, tetap kita khanduri maulid. Alhamdulillah. Teutapi peureulée tatanyong bak droe malam nyoe, "Ya Allah, ka lheueh kamoe peugét khanduri maulid, apakah khanduri maulid kamoe neutueng lé Droeneuh, ya Allah?" Oh, ka kon. Maka yang pertama, konsep khanduri maulid itu yang pertama berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Maulid mesti ikhlas. Bék tamaulid karena hana mangat ngon gampông gob. Kamoe laksana peugét maulid hana mangat ngon gampông Keuramat. Ikamoe laksana Maulid hana mangat ngon gampông mulia. Bék, Maulid semata-mata cinta ke Nabi dan lillah karena Allah. Karena di saat kita ndak ikhlas, pahalanya ndak ada. Contoh, uroe nyoe kejadian tanyoe di dalam kehidupan bermasyarakat, na tameujak-jak sesama syedara, na tameukunjong-kunjong sesama syedara. Meunyoe lam kampông-kampông keu kamoe idéh Pidie Jaya, lheueh meugreb na peungumuman bak miet. Peungumuman, tanyoe ureuëng Pangwa malam nyoe jak meudoá u Briweuh, gampông nyang mulia. Soe pakat geupakat lé Teungku Syukurullah. Nyan ureuëng gampông beudôh teubiet sama-sama jak meudoá. Kadang-kadang na bisikan lam até, "Alah, karena Teungku Syukur pakat lôn jak, hana lôn jak hana meu-oh." Lil hana meu-oh kon lillah karena Allah. Di saat lil hana meu-oh karena hana meu-oh, adak pahala pih Allah teugeujok hana meu-oh. Maka pertama beuikhlas. Ibu-ibu ikhlas enggak khanduri maulidnya? Ikhlas. Beutôi ikhlas? Ci seuôt, soe le neusie manok potong ngon manok gampông? Manok gampông. Kon hanjeuet sie manok potong, boleh. Tapi bék neusie-sie manok mirah, Bu. Nyan manok mirah mi hana paih-paih ureuëng tagun, ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Maka nyang pertama beuikhlas. Nyang keudua, bak khanduri maulid bék na ata hareuem. Iték beuhaleue, manok beuhaleue, beulanja nyang tapakék keu maulid beubeulanja nyang halal. Bék suami tanyoe baroe beungoh geupuwoe iték ka lheueh geucang-cang, ka lheueh geukoh-koh, rupanya iték ata geupeusoh lam geurumpoh gampông mulia. Artinya iték cu. Nyang keudua, toh lom ata hareuem, bék tamulod ngon péng leupie. Ibu tahu ndak péng leupie? Kon péng lam keulokah. Péng sabé ya. Yah sinyak tanyoe na lagot malam baroe. Na lagot boh 100 malam baroe. Jadi na péng peugét maulid tak diterima. Alheuh nyan toh lom bék neumulod ngon péng lakoe neumeunang judi. Ayah sinyak malam baroe beureutoh seulot. Meurumpok péng bak seulot 13 juta. Peugét khanduri mulod mardudah, ditolak karena ata hareuem. Toh lom, ata hareuem uroe nyoe nyang berkembang lam masyarakat cukup rayeuk adalah péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200. Nyoe riba. Idéh bak gampông laén ubena gampông lôn tanyong, mandum na geucok. I gampông Laksana nyoe na meucok-cok péng nyan. Ibu, na neucok-cok péng nyan? Hana. Itamong Honda Revo biasa, Honda Revo ijak. Ijak, ijak cok pulang uroe Hamèh ngon uroe Senin. Na neucok peue hana? Ah, hana. Ya Allah, beureukat khanduri Maulid Nabi, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, nyan bak geuduek nyan bék jeuet geubeudôh lé, ya Allah. Geuduek, Bu, tolong jujur, Bu, nggak ada dusta di antara kita, Bu. Na cok péng nyan peue hana? Eh, kana. Tujuan tamaulid pengen syafaat Rasulullah. Tapi dikala kita bermain dengan riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasul. Tertara lam kitab Tahrir jilid kedua. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, syahidah, saksinya riba, wa kitabah, ureuëng tuléh-tuléh. Hai teubiet péng nyan, meunyo hana soe uroh, ureuëng uroh, ureuëng tuléh, ureuëng teken, saksi, saban, keunong laknat bak Rasul. Kita maulid pengen syafaat Nabi karena kita bermain dengan riba, bukan syafaat, tapi laknat Nabi yang kita dapatkan. Nan cana cok lom. Peue seungab timang ucok ulée kan? Nyoe ka tokoh-tokoh Laksana. Peugét spanduk beuraya, kami masyarakat Kampung Laksana menolak keras bank keliling, rentenir, simpan pinjam yang berunsur riba. Apabila itamong, tiga dua ga tegur, lhée ga hantam. Nyoe meulasah baca Yasin tulak bala meukuboh-kuboh. Allahumma dfa'anal bala'a wal ghala'a. Riba meupunyoe lam gampông, peue pap leumo buet. Lôn peugah haba lagée meurdu malam nyoe, hanjeuet kulo lôn tuan lôn hana. Bék mentang-mentang bak undang kuta saya, saya tak tahu saya, saya itu. Lagée cerah beukah ék deungoe kupeugah haba ék deungoe wah wah wah. Ilôn seubah hana mu lôn tuan hana. Agak jeuet watèe geupeugah haba na panitia telepon lôn meunoe. Teungku, nyoe malam nyoe sang beuagak Indo bacut nyoe ku-o ju ilèe, ikèe ka Indo-Indo kon pikiran ku. Nya mak. Kemarin pernah pidato di Medan, di Pulau Kampe. Pulau Kampe nyan Pangkalan Susu. Lôn peuboh droe lôn jak, cuma sijeuem lôn pidato. Sijeuem bahasa Indonesia full, sang-sang lagèe 3 jeuem. Itu biar oh lalai dong. Geuthat treb lheueh pidato bahasa Indonesia nyan rupa jih. Ha, rupa jih mangat bahasa Aceh mak. Pakon lôn peugah meunan? Karena na contoh nyang bahasa Aceh hana kutu'oh peugah lam bahasa Indonesia. Bak saboh uroe ipicrok lé bui, iplueng bui lam pak keurusong kreh kroh, kreh kroh. Kiban bahasa Indonesia, ci peugah teuka. Pakai lé. Nyang pertama, saknyoe maulid beuikh. Nyang kedua, maulid bèk na ataha. Nyoe lôn mohon bak bapak-bapak, tokoh-tokoh laksana. Tolong, anda punya kekuatan, anda punya kekuasaan. Gunakan kekuasaanmu menjadi kekuatan bagi agamamu. Tolong basmikan riba bèk na lam gampông. Na pakat peue hana? Uroe nyoe jawaban ureueng gampông peue teuma? Teungku, meunyoe hana lôn cok péng nyan, han lôn tupat ngieng laén. Saya butuh modal, Teungku. Teujaweueb. Padahai tateupeue ata nyan hareuem, pakon teutôp mata batén keu neuraka Allah. Tateupeue péng sabé nyan hareuem, pakon teutôp mata batén keu neuraka Allah. Tateupeue sogok menyogok itu haram, pakon teutôp keu neuraka Allah. Jawabannya hadis Rasulullah. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Di saat kita memikirkan dunia, teutôp até keu akhirat. Hana deuh lé neuraka nyan, hana deuh lé azab Allah. Pakon? Pikiran tanyoe hanya untuk dunia. Nyang peunteng rumoh lôn beuna, nyang peunteng moto mewah beuna, nyang peunteng meureumpok duek bak kursi dewan, nyang peunteng meureumpok duek bak kursi jabatan, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana deuh lé nyan desya, pakon? Karena pandangan untuk dunia. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Di saat kita memikirkan akhirat, Allah datangkan hikmah, Allah hidupkan hati yang sudah mati. Teubayang, "Ya Allah, esok aku akan bangkit, tanggung jawab di hadapan-Mu, ya Allah. 1000 rupiah akan tanyong pané péng 1000 nyan, ya Allah." Maka meutheun untuk tacok ata hareuem. Kamoe pat pakon roh meucok? Pakon roh meucok? Karena pikiran hawa nafsu dunia. Nyang ka jeuet umi, meunyoe talét nafsu mak, adak beubrak hareuem that biet cit. Ureueng lét nafsu nyan habéh-habéh mak. Oh, tapeugah Teungku hana péng nyan phét udeb Aceh. Leubeh phét udeb ureueng Aceh lam masa konflik tabandeng uroe nyoe. Lheueh tsunami mita rezeki ka mangat, perdamaian hebat di Aceh. Ureueng jak keureuja barangkaho jeuet geujak, geujak u glé, geujak u glé, geujak u blang, geujak u blang bebas. Lam konflik Teungku meutuah hana sie droeneuh i kota inoe. Lam konflik udeb ureueng gampông cukôp meuseupet. Geujak lam blang, gohlom göt lheueh geuceumatok ka ipo aneuk beudé. Geubuka kidée, barô geubuka kidée, thuot bak pintoe kidée, ka payah tôb kidée. Cukôp phét udeb masa konflik Teungku. Nyan leubeh-leubeh gampông nyang mulia Teungku Cuali. Nyan hana payah peugah inan na glé, glé cok kayèe putéh. Oh, ngeuri that inan. Teuh beungoh lagèe su musik. Ata awak agam peupo cok teuntra, teuntra peupo cok awak agam. Ata teuntra ngon M16 ipeuduek. M16 meusambong su. Ibalah ata awak agam ngon AK-47. Ibalah lé awak gampông Laksana tisyau. Pakon meunan su, budé ié pane meusu. Nyang keuneuk peugah peue teuma cukôp phét masa konflik, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh. Pakon uroe nyoe watèe lapangan keureuja ka na, ureueng hana pat ngieng laén péng nyan geuteugom, jawaban hana deuh lé keupada nuraka, pakon hana deuh nuraka Allah, karena até geutanyoe ka bulat keupada dunia, disebabkan oleh peuturot hawa nafsu. Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagèe tang meubileueng angkang. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh Teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Gara-gara lét ata nyan keu Teungku, sehingga hana deuh lé hareuem ngon haleue. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn, mak lôn, ayah, tanyoe lét nafsu nyoe Teungku, lagée lumbôi sa peureulée keu lumbôi dua, lumbôi dua pasti peureulée keu lumbôi lhée, lumbôi lhée butuh lumbôi peuet, han abéh-abéh. Teungoh na Honda Nmax hawa keu PCX. Teungoh taék Avanza hawa Kijang Innova, ka na Innova biasa beuhawa Innova Reborn, watée ka Reborn hawa. Hana putôh-putôh keinginan dunia, pakon? Karena nafsu di depan. Hati-hati ureuëng syiek lôn. Ka, itu yang kedua. Yang pertama maulid beuikhlas, yang kedua maulid bék na ata hareuem, yang keulhée bak maulid bék na perbuatan yang haram. Toh perbuatan nyang hareuem bak maulid? Meuadok-adok inong ngon agam. Tapi malam nyoe lagak that. Ureuëng agam nyoe pat keudroe geuh, ureuëng inong nyoe pat keudroe geuh. Empat saboh tumpok teuk. Ha, lagak. Ladôm lôn jak dakwah lé nyoe wabu, dakwah lam meulasah. I luwa meulasah bak pageue teudong-dong inong-inong agam lagée nonton konser. Padahai dakwah, tapi cara nonton lagée nonton konser. Nyang hireuen lôn kon nyan. Ka lheueh peugah pengumuman lé panitia, "Ya ureuëng inong neutamong u dalam neuduek bak tika ka lheueh meuleueng." Nan teupeu nyang teuingat lôn, peue kak inong. Nyang dong ikeue nyan peue hana geuteupeue droe keu inong, tinggai gak dong-dong ikeue ureuëng agam. Tapi malam nyoe lagak that. Masya Allah, panitia Gampông Laksana luar biasa, Masya Allah. Kenapa mereka luar biasa? Karena mereka biasa di luar. Nah, makanya luar biasa. Maka ilée, para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nyang keulhée, bak maulid bék na perbuatan haram, toh meucampur inong-inong agam, dan yang paling fatal kejadian bak tempat maulid, perbuatan haram yang paling hebat terjadi putra, meninggalkan salat. Pengumuman, seluruh masyarakat Laksana, ureuëng agam, pemuda ngon tuha, neuteubiet keunoe masjid, tanyoe uroe nyoe khanduri maulid, tugas maséng-maséng. Na nyang preh jamé, preh jamé, nyang beuet bu, beuet bu, nyang dong bak pran, dong bak pran, nyang atô ié, atô ié, nyang bagi keureutah, bagi keureutah, nyang rhah pingan, rhah pingan. Tapi sayang, siribée sayang. Begitu itamong watée seumayang, na teumpat, hana mandum, na teumpat, azan laju keudroe, ureuëng i luwa lagée biasa. Artinya, hanjeuet teupéh ngon seumayang. Nyoe weueh that, tapi kon inoe, inoe hana muphom lôn, pat laén lôn kalon. Pai thok-thok mi peue seumayang asa azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. I luwa macam alasan. Alasan sakét pruet, alasan bajée kuto. Ku imum, woe u rumoh tailée bajée kuto that. Ku imum pruet sakét, lôn jak WC, hana teubiet-teubiet lam WC sampai lheueh seumayang. Artinya seumayang hanjeuet teupéh. Nyang keujeuet malam nyoe haba peuingat mak lôn, ayah lôn. Geutanyoe sering tapeugah kafir menghancurkan Islam. Sering tapeugah bahwa komunis mulai bangkit untuk melumpuhkan Islam. Tapi kenapa kita tidak sadar bahwa uroe nyoe geutanyoe sendiri yang menghancurkan Islam? Siapa? Orang Islam itu sendiri yang telah menghancurkan Islam. Mereka-mereka yang meninggalkan salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumbahyang nyan keuh nyan ureuëng peudong agama, nyang hana seumbahyang nyan keuh nyan ureuëng nyang peureuloh agama. Ci neukalon ureuëng nyang deungku. Azan-azan laju, nyang meukat-meukat laju. Azan-azan laju, nyang gureng mi, gureng mi laju. Tak pernah kita peduli kepada azan. Padahai makhluk paling sempurna neupeugah lé Allah adalah geutanyoe manusia. Umi, soe hebat manusia ngon binatang, Umi? Hebat manusia, soe peugah? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim. Geutanyoe manusia bak sineugot-neugot keujadian. Umi, ayah sekalian. Allah menciptakan manusia begitu sempurna. Manusia punya akal, manusia punya nafsu. Allah neupeujeuet binatang punya nafsu tanpa akal. Rot diri kejadian manusia itu hebat, tapi rot penilaian ayah gohlom teuntée. Lagak tanyoe, hayeue tanyoe, rot peukejadian, kon rot penilaian. Meunyoe rot penilaian, mantong lheueh keu awak likot moh tabandeng ngon tanyoe. Umi na manok? Na peulara manok? Adak hana takira na ju ilée. Singoh beungoh mak neucok breueh saboh reugam, neucruk u likot moh neuhôi manok. I gampông Laksana cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon merdu cit berarti. Leubeh kée kadang kota kon meunan, kadang khamhir, kadang meunan, kadang. Nyang kiamat donya hai jak manok. Krrr, ijak manok. Na akai. Soe kheun na? Manok hana akai, teuhôi krrr, ijak. Talheueb ôn keurundong tahôi kaméng, mbak, ijak kaméng. Ijak. Tajak u lampôh, meuseu pat nyang na lampôh, lampôh iglé teuh, na tapula bak ubi. Na makhluk Tuhan tukang pajoh-pajoh boh ubi, soe nan nyoe? Mister Bai alias bui. Beuh bék bui rasa that, babi. Cok. Teungoh ikueh-kueh lé babi, tahok-hok, i babi nyan hana idong, iplueng. Bui hana akai, tapi crok iplueng. Manok kaméng hana akai, tahôi ijak. Manusia na akai. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan ureuëng peue kaméng? Berapa persen? Berapa persen nyang hadir ke masjid? Berapa persen nyang mantong na bak warong? Berapa persen nyang mantong ruboh mi? Berapa persen nyang mantong cruh keundaki? Berapa persen nyang mantong peugét-peugét pancong bak rak-rak keudè? Maka jangan salahkan Allah dikala Allah menghantam ini negeri. Oke, luho panyang watée, oke, asa panyang watée, oke, insya panyang watée. Tapi maghrib, Cina ipeunayong poh 6 itôb keudè, Cina sipit mata. Cina raya mata euntak ngon maghrib lam keudè. Ka geubi bala lé Allah, ka tarek musik. Donya nyoe, donya nyoe. Tuléh status, "Ya Allah, apa salah kami, ya Allah?" Tanyoe han salah, sampai rumoh tanyoe, kok jai ureuëng salah. Gara-gara hana seumbah, keujeuet umi bék beuo seumayang. Na lôn baca lam saboh kitab tasawuf, "Perbaiki salatmu, Allah akan memperbaiki kehidupanmu." Kita berjalan kepada Allah, Allah lari menghadap kita. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Siuroe simalam seumayang padum boh watée, Umi? Limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ah, ka poh 4 seumayang luhô, ya Allah, ya Rabbi. Seumayang luhô panéh poh 4, seumayang asa poh 4. Seumayang luhô peuet rakaat, seumayang asa peuet rakaat, peuet tamah peuet lapan. Allah buka syurga lapan. Seumayang asa, seumayang maghrib lhée, seumayang isya peuet, lhée tamah peuet tujoh, Allah tôb nuraka tujoh. Seumayang suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon desya malam, rakaat kedua Allah peuampon desya, na hayeue seumayang peue hana. Tapi uroe nyoe ureuëng gampông tanyoe siribée alasan beuo seumayang. Peulom ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng kota, lôn akui, ureuëng kota le ka jeumot seumayang. Nyoe ureuëng gampông kuhék seumayang. Alasan dikana sibok, luweue kuto, bajée kuto, meuruoh, teungoh keureuja, nyan ureuëng agam. I ureuëng inong peulasan, lôn meuhalangan. Siribée alasan. Nyang keujeuet na ikheun-kheun lé awak nyoe, na ikheun. Alasan sibok sabe, alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ha, ureuëng agam. Ureuëng inong peue alasan? Alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôk teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk, dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyan 'oh nan tok teungku hanjeuet lé. Nyang keudua peugah putra, cukôp le alasan bak tinggai tapi alhamdulillah mak, ureueng gampông nyoe ka na seumbahyang mandum mak. Alhamdulillah meunyoe na gempa mak, buka. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nyang keujeuet mak, uroe nyoe nyang peureuleuh seumayang na sajan teuh. Nyang peureuleuh agama tabi bu teuroe, nyang peureuleuh agama tabi jeulamé peukawen, nyang peureuleuh agama malam taéh sajan teuh. Soe? La, ung. Nyan bèk beuoh-beuoh, bèk teuh kana surah. Hai kok peureumeun lé lakoe meuseumayang tan hanjeuet. Tanyoe ureueng inong wajéb taát keu lakoe walau lakoe hana diseumbah. Hana diseumayang. Umi, wajéb taát keu lakoe walau lakoe hana diseumbah. Karena syurga droeneuh bak la. Walau lakoe hana diseumbah. Teuma ék na syurga bak ureueng tan seumayang. Oh, bèk peugah kon. Ya Bu, lôn sungguh salem. Lôn peugah ilôn, Bu, syurga kita, Bu, di telapak kaki suami, geubeudôh ureueng inong nyan cot geubeudôh. Teungku, lakèe meu'ah. Neupeugah lé droeneuh syurga bak lakoe geuh nyoe, nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, Teungku. Ék mungken lakoe geujok syurga geutanyoe, seudangkan gobnyan meuhi nuraka? Lôn seuôt ilôn, soe brat meuhi nuraka lakoe droe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe geuh? Tapi Asiah geutaát keu Fir'aun hingga Asiah meurumpok ridha Fir'aun tamong syurga. Teuma lakoe tanyoe kon Fir'aun. Arab-Arab. Dekat-dekat, hampir-hampir dikit. Ha. Nyang keujeuet malam nyoe wajéb taát keu lakoe walau lakoe hana seumayang. Hai Teungku, na lôn deungoe bak dakwah, pun deungoe bahwa taéh ngon lakoe hana seumbahyang lagée taéh ngon neueu nyan keu lakoe. Bui ju puhom. Hanjeuet mak wajéb éh ngon lakoe walau lakoe kalom. Hana peue-peue, hana desya éh ju. Saléh pih kon bui lagée bui. Pajan lom keuneuk uem-uem bui, uem ju hana peue-peue. Wajéb taát keu lakoe walau lakoe hana seumayang. Lakoe hana seumayang hana meurusan ngon peurumoh. Lakoe hana puasa hana meurusan ngon peurumoh. Tapi peurumoh hana seumayang, peurumoh hana puasa meurusan ngon lakoe. Muphom mi? Muphom? Bèk teuk na ibu-ibu laksana, na nyang ikot-kot beuet dua pat. Woe rumoh ka hana pakoe lakoe lé. Hana tem éh lé mamak ngon bapak. Bapak gak seumbahyang. Hanjeuet. Wajéb taát. Na deungoe umi? Na deungoe peue hana? Alhamdulillah. Woe lom bak sot. Mak ayah bèk beu-o-beu-o seumbahyang. Ka. Bunoe lôn tuan peugah beurta takhauri maulid karena cinta ke Nabi, maka jadikan Nabi Muhammad suri tauladan dalam Allah nyang peugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh telah ada bak diri Nabi contoh teladan yang mesti kita contohkan untuk taba lam kehidupan siuroe-uroe. Lagée Pak Geuchik peugah meunoe, ka han ék 100% belajar dan mencoba untuk menjadi orang baik. Yang pertama, nyoe jeuet keu iktibar. Yang pertama, lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah begitu biadabnya mereka terhadap binatang. Mereka tak kasihan kepada binatang, binatang dizaliminya, binatang dikhianatinya. Sehingga kaum jahiliyah di kutika hawa keuasoe unta, unta itu tidak disembelih. Icok sikin ikoh asoe pha unta, dibiarkan unta tersakiti. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan hak hidup binatang, sehingga binatang juga punya hak hidup, tak boleh kita zalimi, ada undang-undang syariat. Watée hawa keu binatang mesti disembelih. Meunyoe meunan ibu sekalian, bak saboh uroe, bak saboh uroe, sidroe sahabat geupuwoe eungkot, geujok eungkot bak istri neuh. Entah putra lalée peurumoh sahabat, eungkot ipajoh lé miong. Istri sahabat palak keu miong tersebut, neucok miong neukurong seulama 3 uroe 3 malam hana makan minum. Uroe keupeuet miong nyan maté, neubeudôh sahabat jak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, peurumoh lôn beungéh keu miong, geukurong miong 3 uroe 3 malam hana makan minum, maka uroe keupeuet miong maté. Maka neukheun lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na diibadat. Ya Rasul, peurumoh lôn ditaát keu lôn." "Walau diibadat, walau itaát keu gata, peurumoh gata teutab asoe nuraka, karena menzalimi bina." Teungku ingin menanyakan sesuatu kepada ibu-ibu yang na di Gampông Laksana. Seulama neumeuudeb ka dub nan hi umu neuh. Kira-kira padum goe sapo na ipo goe piampôh ucong pha miong? Hana, hana meusigoe. Tidak kubatis. Hai Teungku, kiban han tacruk kobra beungéh teuh ipajoh eungkôt. Kupeugah bak ayah sinyak, "Hai ayah, hi, ilôn kobra hawa ulée surée keuneuk asam keueung. Neujak mita u pasai ulée surée beuna, neupuwoe ulée surée beusabe ngon ulée droeneuh. Nyan meunyoe ulée surée hana, ulée-ulée droeneuh bék neuwoe lé keunoe." Maka geupuwoe teuh ulée surée nyang ubé beu u. Teungoh neupeusieng-peusieng, neupeusieng-peusieng eungkôt, iklik sinyak bak ruang tamu. Neukubah eungkôt, neuplueng neujak ayon sinyak. Alhamdulillah ayah neuh, bak thon nyan peuet boh ayon ban peuet boh masoe dalam. Sabe-sabe sinyak dalam, lagée kiban cara hom. Geuayon nyoe iklik jéh, geuayon jéh iklik jéh. Lalée bak geuayon-ayon, ka tuwoe geueungkôt, paih geujak u likot, eungkôt ka bak babah miong. Nyang na cit gob jampoh, pha laju. Patah pha miong, desya. Hai Teungku, ka ipajoh eungkôt, bék lé lôn tanyong bak droeneuh. I Gampông Laksana na miong hana galak keu eungkôt? Eungkôt nyang phon miong, na miong hana pajoh eungkôt? Teukeudi na miong hana pajoh eungkôt, nyan miong beukas keunong covid baroesa hana puléh lom. Meunyoe meunan eungkôt phon miong na akai? Hana, tanyoe po eungkôt na akai? Tanyoe na akai, tapeubeungéh droe teuh keu ata hana akai. Soe brat hana akai nyang na akai, tabandeng ngon ata hana akai, cit ta akai. Brat tanyoe hana akai, na akai nyoe hana akai. Keupeue tapeubeungéh droe keu miong? Nyan lé malam nyoe, ho aduen-aduen lôn, ho ayah-ayah lôn, bék lé peubeungéh droe keu binatang hana akai, hanjeuet zalimi binatang. Nyang keudua, Yang kedua, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Sehingga lam satu riwayat, bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh teumpat. Neupiôh hék iyup bak kurma, Nabi neuistirahat. Neumeudirui-dirui, neumeuleupie-leupie, neumeuangén-angén iyup bak kurma. Sehingga lewat sidroe Yahudi. Yahudi nyan memantau dan melihat. Peue teumantau lé Yahudi bahwa Nabi Muhammad seorang diri. Biasa Nabi Muhammad neujak ngon sahabat, tapi bak uroe nyan Nabi Muhammad sidroe deungoe neupiôh hék iyup bak kurma. Itu Yahudi menghampiri akan Nabi dan icok pideueng ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka treb lôn preh-preh kah Muhammad, sabe-sabe Muhammad ka jak ngon sahabat keuh Muhammad. Maka uroe nyoe Muhammad," Maka uroe nyoe Muhammad kah sidroe Muhammad, hana soe bantu kah Muhammad. Nyoe pideueng Muhammad ka lôn peuduek bak takue kah, meunyoe lôn tarek pideueng putôh takue kah, hai Muhammad. Coba jawab Muhammad, siapa yang membantumu pada ini hari Muhammad? Nabi kita menjawab, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu membantu lôn kecuali Tuhan lôn yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh neukheun nama Allah, geumetar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng nyan lé Nabi, neubeudôh Nabi neudong, neupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue neukheun Nabi, "Bunoe ka tanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah soe bantu kah." Iklik Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, hana nyang tulông lôn Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Nyan, bunoe watée jeuh ibateuh beuraya su, ban ka talo musu tan lé. Nyang keujeuet le ureuëng asai ka talo nyan hana su lé, ya. Nyoe uroe nyoe bui-bui raya sapo su, plak talo lam keudè kupi tameusoe tanyong piléh. Hai maksud lôn talo bola maksud lôn. Kon talo nyan. Ha, kan, eh? Ha, maka peue kheun lé Nabi tanyoe? "Kesalahanmu aku ampuni." Nyoe pideueng cok bulang kah ka lôn peumeu'ah. Maka Yahudi nyan ibeudôh imat jaroe Nabi, "Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itamong Islam Yahudi nyan. Peue teuma tacok iktibar lé geutanyoe. Geutanyoe maulid cinta keu Nabi, jadikan Muhammad contoh lam kehidupan. Sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, tanyoe pun umat Muhammad beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah kesalahan orang lain. Bu, ayah, mak. Di saat tanyoe han tatem peumeu'ah desya gob, cukup brat bahaya keudroe teuh. Dua boh efek neubi lé Allah. Nyang peurtama, tanyoe hana peumeu'ah gob, tanyoe ka jatah tamong syeuruga, ka na ikeue pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet tatamong lam syeuruga. Pakon? Cukup ramé ureuëng likot jak seutôt tanyoe untuk jak lakée meu'ah. Contoh, nyoe contoh-contoh pandangan logika, keubeh buet u akhirat singoh. Di saat droeneuh teungoh neumat-mat pintoe syeuruga, neubuka-buka pintoe syeuruga, ureuëng likot, ureuëng inong kok jai likot neuh, "Ibu Fitri, tunggu dulu bentar. Soe kah? Lôn, Bu Lela." Hai meudeuoh. "Peue na salah kah ngon lôn, Bu Fitri, peumeu'ah lôn beuh? Peue salah kah ngon lôn? Nyang cu iték droeneuh lôn cu." Hai nyan keuh contoh. Ureuëng agam lagée nyan cit, lakée meu'ah. Abang Baka teungoh geubuka pintoe. "Bang Baka, oh, neudang ilée. Soe kah? Lôn, soe? Leman gampông Laksana. Peue na peureulée ngon lôn, oh Bang Baka, neupeumeu'ah lôn. Peue desya kah ngon lôn? Lôn kok brat desya ngon kah, nyang sét-sét inong kah lôn sét." Nyan hana ipreh teungoh pintoe syeuruga nyang itumbok neuh. Nyang keuneuk peugah peue teuma, han jeuet-jeuet tatamong lam syeuruga meunyoe gohlom tapeumeu'ah keusalahan orang la. Contoh saboh teuk na gampông Umi. Droeneuh meuseu na ék moto bus kon neujak bak terminal. Ka. Suami ibu mau pigi ke Medan, barang 10 hari. Neujak intat suami keudeh bak moto bus. Suami lengket that ngon aneuk, po aneuk keudua. Aneuk dua boh, si adek umu 3 thon, si kakak umu 7 thon. Cukup lengket ayah ngon si adek. Kira-kira di kutika ayah dah masuk lam mobil bus, si adek nangis tidak? Nangis. "Papa, papa jangan lama-lama kali pigi. Adek ndak mau rumah mama, mama sabe cubit-cubit adek." Hai aneuk miet klik, bak kuduek, oh, lawét lagée nyan lah. Karena ayah sayang that keu adek, geukheun bak supir moto, "Bang, lôn treun siat, jeuet sinyak lôn iklik." Kheun supir, "Göt, treun ju siat." Rab geutreun, geukheun bak aneuk, "Adek, papa nggak lama piginya, Dek. Barangkali 10 hari. Adek baik-baik di rumah mama ya. Jangan nakal-nakal sama kakak ya." "Oke, Papa." Muah geutuah. Hai geutuah ulée si adek, droeneuh pike. Lheueh geutuah ulée si adek, geubeudôh ayah geuék lam moto. Tuwoe geutuah si kakak ka iklik jih. "Ayah angko jahat, oh, adek geutuah, tanyoe hana geutuah, peue lôn kon aneuk ayah, kakak palak li ma ayah." Bahasa Indonesia awak gampông Laksana. Palak li. Ai, bahasa Indonesia peugah laju haba, tapi bék leubeh. Nyan lam kamus hana palak li nyan. Saboh teuk lôn deungoe keudroe. I sampoe rumoh lôn, lôn peugah haba. Peugah haba ngon aneuk geuwoe kantô seupôt poh 5, aneuk bak mak, bak mak geuh. Aneuk ngon pajoh bu, "Ya Allah, anak mamak lagi makan, aduh, enak li, enak li, enak li." Mutah kèe. Nyan meunyoe nyan model peugah haba lam seumayang lagèe nyan. Ha, usalli. Geuteupeue lé malaikat lom kupiah. Man karena si kakak ka iklik, ayah geukheun lom bak supir. "Supir, lôn treun siat treuk jeuet." Palak supir pui kheun, "Hai, jadeh kajak peue han?" "Jadeh." "Bagah treun laju, bèk trép-trép moto kah sidroe." Lheueh geutreun u yup, geutuah si kakak, blup geuék lam moto, ka iklik peurumoh. Maka mungken tacom bak terminal, ha, mungken. Ujong-ujong cok sinyak, cok peurumoh, puwoe u rumoh. Ék trok jak u Medan. Pakon han trok, gohlom glah ngon ureueng ili. Begitulah gambarannya. Di ketika kita ndak memaafkan kesalahan orang lain, syurga pun tak boleh kita tempati. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, di saat kita ndak memaafkan kesalahan orang lain, orang lain pun tak lepas daripada api neraka. Karena itamong lam syarat taubat gob, peumeu'ah desya bak manusia. Lôn peugah bab desya bacut ék deungoe. Kira-kira malam nyoe na nyang hana meudesya? Hana, mandum tanyoe peunoh deungon desya. Kira-kira meunyoe tanyoe meudesya, ék cocok lakée syeuruga bak Allah? Kita bergelimang dengan dosa, ék cocok lakée syeuruga bak Allah? Maka ada satu nazam sufi. Meunyoe jeuet neuikuti lôn. Ilahi lastu lil firdaus wala aqwa ala jahimi. Kiban arti jih? Ya Tuhan lôn, syeuruga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn treun watée neutot. Ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuamphon sigala desya lôn, ubeuet ngon rayeuk lahé ngon baten. Keuneuk peugah peue trang? Berbicara dosa itu dua, Bu. Ada dosa dengan Allah, ada dosa dengan manusia. Secara umum, dosa ngon Allah tiga syarat taubatnya. Yang pertama, benci kepada dosa. Yang kedua, menyesal atas dosa. Yang ketiga, cita-cita tak kembali kepada itu. Beudôh teungoh malam, puasa malam manoe taubat, seumayang sunat taubat, lalu beristighfar, renungkan desya, duek puasa malam, peulén lampu-lampu, renungkan. Baca istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe lakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya ulôn, ya Allah. Umu ulôn ka 45, tapi gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Umu ulôn ka 45, seumbahyang lôn mantong bolong-bolong, ya Allah. Na luho tan asa, na asa tan meugreb, meunyoe suboh cit ka pasti tan, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ulôn, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn lam maksiat keu Droeneuh, ya Allah. Lôn biarkan aneuëk lôn hana seumayang, hana jak beuet, ya Allah. Padahai peurumoh ngon aneuëk tanggong jaweueb lôn. Lôn jaga mereka bak api neuraka Droeneuh, ya Allah. Tapi lôn biarkan mereka lam desya, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah." Allah Maha Pengampun. Nyang muda-muda, ya Allah, malam nyoe kamoe aneuk muda laksana lakée amphon, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Meuploh juta kabeh péng keu chip ngon slot paléh nyan meunang tantong meusigoe, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe aneuk muda nyoe, ya Allah. Kôb anco kamoe, ya Allah, asai malam Minggu sabe kuak ba burông tujoh nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, kadang-kadang desya nyan kon kamoe mita, ya intat u rumoh, ya Allah. Watée ya intat, hana meutueng, laén pih tan. Bah idong pintoe, tanyong padub droe rumoh, peuet, 800 ijok péng, ya Allah. Beuti sidroe 200, ya Allah. Kadang-kadang hana kutueng, ya Allah, bak pintoe ilat. Ipasoe péng lam keureutah, ijok kartu nama, yue cobloh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Nyoe bah hi buleuen 11 tan ibagi lom, ya Allah. Nyang peue bagi-bagi, ho bilai bagi. Lakée amphon bak Allah. Allah Maha Pengampun. Ngaji tanyoe kan, Allah pun dah peugah tanyoe. Takot teupeh pihak laén, dah peugah lé. Aci ék-ék beuet ngon gurée-gurée cit tanyong hôi tamong péng nyan. Teuma lôn cut niet bacut mantong. Na nyang peugah péng nyan itamong keu sogok. Meunurot kata pelajari, kon lam sogok itamong. Karena nyang geukheun sogok, peubateue ata hak, peuhak ata bateue. Nyan sogok. Jatah han lewat, tumpok péng ka lewat. Ha, ka. Tapi ho cit tamong, roh lam lhée boh golongan ureuëng nyang geulaknat uroe akhirat. Di antara lhée boh nyan salah satunya ureuëng nyang piléh peumimpin karena donya. Pakon neupiléh jih? Karena ibi péng. Pakon neupiléh jih? Karena ibi péng. Hana ibi péng, hana kupiléh, nyan rot nan desya tanyoe. Bi nyan keunong laknat cit bak salah. Nyang pokok jih lam desya. Nyan payah peugét kajian balek. Nyang pokok jih cok péng nyan desya. Ho itamong. Nah, na cok lom, insya Allah. Asai tok-tok pintoe kuramah saja Teungku, kan ya? Bak péng pun ayam. Nyang keujeuet Aceh, dari jameun keu jameun sejarah membuktikan. Watée Belanda ipeupo péng lam peureudée trieng, beudôh ureuëng Aceh cah peureudée trieng, Belanda ka geuakai ka ibi péng keu ureuëng Aceh. Lheueh peusapat péng, itakat lom ngop-ngop. Nyoe keu nyoe Teungku meutuah. Udeb deungon péng. Meunyoe hana péng, sapeue han ék takira. Meunyoe donya ka modern, adak beurangkapeue hai dumpeue-dumpeue payah ngon sen. Adak beurangkapeue hai dumpeue-dumpeue payah ngon péng. Meunyoe tan péng lam kéh, keunoe keudeh ulée reuneng, rot ruweueng bintéh ditamong angén. Meunyoe tan sen. Riyoh, sabe riyoh ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweueh ka tan breuh lam tem, aneuëk teuh meuglang, peurumoh meuangén, meunyoe tan sen. Kiban han tacok, péng meusineuk tan, ancan lheueh meugreb kaya intat, ramah aju mak, cok lom. Bukai lé. Wah, bak that ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Putra mak, lakée meuáh bak Allah, dosa ngon Allah gampang kita tahu. Tapi dosa ngon manusia mesti tamah saboh syarat teuk putra, na tacu ata gob kembalikan, na takheun keu gob jak lakée. Bapak, Ibu, paling susah dosa taubat upat. Menurut pendapat Ghazali, beda ngon pendapat Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali, dosa upat cara taubat jih mesti seutôt ureuëng nyang taupat lakée meuáh. Óh lakée meuáh hana mada mat-mat jaroe tok, sebutkan apa isi upatnya. Bapak, Ibu, lôn na kuupat droen bak Pak Geuchik. Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe lôn kheun keu droeneuh. Ibu, kira-kira neuteujeuet peugah? Ha? Han. Bit han. Meunyoe kira-kira han teujeuet peugah, bék gata asoe neuhah-hah keu gob teuh uroe. Sabab bapak, buet paleng mangat dua, pajoh ata pré ngon kheun keu gob. Ngon upat gob nyan buet meuupat bu, hana payah mukadimah jih. Hana peuhormatan inan. Nyoe peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik. Peuhormatan lôn keu inong keupala BKM, sama-sama taupat inong sekdes. Hana payah bu. Asai hana paih ngon ulée meutam tapeugah. Nyang keujeuet mak, paleng hék taubat upat, syarat taubat upat, óh lakée meuáh sebutkan asoe upat. Pendapat Syekh Hasanul Basri nyan na mangat bacut inan. Kiban pendapat nyang geukait. Dosa upat tanyoe taupat gob, meunyoe gohlom jipeutrok, contoh, lôn lôn upat droeneuh bak Pak Geuchik. Pak Geuchik gohlom geupeutrok keu droeneuh. Óh lôn lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat nyan. Tapi meunyoe ka lheueh geupeutrok, teutap payah peugah asoe, nyang keujeuet meunyoe taeu mumat-mat jaroe lagée uroe raya nyan han sah. Uroe raya lheueh seumayang kandang mandum mat jaroe meuseulaweuet. Ureuëng agam meuseulaweuet, "Salatullah, salamullah." Bak jaroe putra, lahé baten. Lahé baten. Pak Geuchik, lahé baten. Ha, lahé baten, lahé baten. Nyan lahé peue baten peue tak teupeue tan. Ureuëng inong laén lom, "Ya Allah, Ibu Ros, idi lahé baten, Bu, ya." Muah, muah. Nyan lahé peue baten peue tan teupeue. Secara pendapat Ghazali, model nyan taubat tidak kenapa? Hana pernah menyebutkan asoe upat. Nyang keujeuet mulai singoh beungoh, ka jeuet bloe saka sikilo sapo, jak aju. Jak rumoh sampéng phon. "Assalamualaikum, Kak Nur." Pak si Nur. "Waalaikumsalam, Kak Erna." Oh, na cit lam kawan. Gawat dah ko. Peue na Erna, Kak Nur. Neupeumeu'ah lôn boh. Gara-gara kudeungoe dakwah Abu Klam ni bukuteupeue tan. Nyoe pat saka cok lé sikilo ubat. Peue na neupeumeu'ah lôn. Ilôn sabe lôn upat-upat droeneuh. Peue kakheun keu lôn? Asai neuteubiet ngon suami ngon Honda sabe kukheun. Teuku dua ngon lakoe neucok Honda peureuséh lagée ai cicak bandua neuh. Idroeneuh putéh lakoe neuklot itam lagée mau. Ah, meunyoe ka geupeumeu'ah, meunyoe gohlom geupeumeu'ah musibah sampai uroe, nyang keujeuet orang baik yang mau minta maaf, tapi yang lebih baik yang mau memaafkan. Na deungoe Umi? Hai Teungku, hanjeuet kupeumeu'ah, sakét that até ku. Ingat, Bu, ada sedikit kalam, entah kalam Ghazali, kalam sufi lah. Peue geupeugah, orang baik itu tidak pernah tersakiti walau disakiti. Meunyoe mantong sakét até, tanda gohlom göt. Maka belajar untuk menjadi orang baik. Ladôm na mi na. Bak kamoe teungku gak peugah, "Ai teungku, seubeuna jih teungku kan hana kupeumeu'ah teungku. Tapi teuh kuingat sakét that, meukreuet-kreuet lam ulée até teungku. Nyan kupeugah ju bak droeneuh si Rohana nyan ngon lôn teungku. Cre ngon lakoe kuteumeung ilôn ipak lam barô meuwét-wét kupuwoe u rumoh lôn laksana. 5 buleuen tinggai sajan lôn peue nyang kupeugah." Jak keureuja, jak meungajar, meutuwah hana Honda, Honda lôn kujok, bajée lôn kusok, hana péng kujok péng, lôn kok sayang lôn puji, tapi dikhianati lôn teungku. Meulakoe-lakoe lôn geucok keu jih. Bu, peusan lôn malam nyoe, Bu. Mulai malam nyoe, Bu, jangan pernah bawa-bawa bestimu ke rumah, Bu. Bék jak ba-ba besti u rumoh, meunyoe lakoe droeneuh mantong hi ureueng. Kecuali lakoe ka hi manyét cakeueng, nyan hana salah. Nyoe lakoe kok kadang-kadang kiban ganteng-ganteng, padahai lagée Pak Geuchik Oma lagée awak Arab. Inong-inong Pak Geuchik, inong kupike adék almarhum Ali Jabir mungkin. Nyang meunyoe pih na gaya abeuet tinggai pesantren gaya dakwah, talo lôn ganjang teubi-teubi jok. Vokal mantong ngeri na, cek cemburu bunoe. Ya. Lôn galak untuk lagi acara, lôn galak lôn. Kampung lah. Kecil ureueng syik lôn nyang berbahagia. Bék neuba-ba ngon lôn, na deungoe mi. Ah, bék teupok ke rumah lah, Bu. Kita ngeurumpi di rumah, Bu. Kuwoe lakoe kata yang soalnya. Teman mama, oh, teman mama. Ya kan begitu. Preh, preh. Sebab keu ureueng awak rumput tetangga leubeh hi. Ah. Hello, bang, bang, bang. Oh, boleh, boleh. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Zat, nyang keujeuet mak, taubat ngon manusia paleng susah. Ka woe bak set lah. Padub boh kesimpulan ka? Ya. Alèh nyan bèk na ata ha, bèk na perbuatan ha, alèh nyan khauri Maulud Nabi cinta keu na, cok iktibar nyang pertama bèk menzalimi bina, nyang kedua Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan sesama, tanyoe pun demikian. Apa tu, Pius? Hah? Ah, kan ada nyang silek kan. Maksud tu, poh 11, bebas kuat dulu. Ah, nyang ada di malam balik nama tu. Gua peugah dengan kampung, dia dah air dia dah turun. Tapi mengata, long tu mak, oh, dah long tu, dah cek, dah jamaah tentram, aman, hana memang. Ladôm na teupat dakwah, dakwah buka buku. Betul, Tuan. Glam tadi ada dakwah glam. Dia berapa lagi? Tengok lôn kau, lôn dakwah kejap, yuk bang yang kopi, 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 kopi. Jadi beca. Hana nyaman, hana nyaman. Nabi malam nyoe lagak datang. Yang pertama, ka hana ureueng bak ureueng sitan meukat ni, bang. Alhamdulillah. Ka hana ureueng kat na sidroe pat lagèe. Ada mana i meukat balon bak dakwah. Dengan dakwah, oh, puh, dia meukat balon. Ladôm na teumpat i meukat jih kena iték kena miet. Macam model. Saboh tu model, lato-lato dengan dakwah. Hancur kita. Tapi meunyoe malam nyoe, masya Allah, nyaman that-that. Ada ureueng di situ ganteng-ganteng, ya Allah. Nyang biasa syurga untuk. Amin. Nyang wajah-wajah putih jamaah sebuah untuk. Amin. Deungon peungeut muka, hai, peungeut mayu lembu. Yang selanjutnya, nikmat paling agong lahir Muhammad. Nabi lahir di kalangan jahiliyah. Jahiliyah udeb berkabilah-kabilah, meukelompok-kelompok, meufirkah-firkah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan, rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Berhala sembah mereka. Mereka menyembah berhala Lata wal Uzza, berhasil dakwah Nabi, mereka menyembah Tuhan yang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar yang kita ambil pada ini malam, sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat, mari kita gampông laksana, beumeusaboh, beumeusatu, ban adoa, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Na pakat peue hana? Innamal mu'minuna ikhwah. "Fa aslihu baina akhawaikum." Hanya sanya mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa dah. Kira-kira gampông Laksana na paké-paké ureuëng peue hana? Hana. Na dawa-dawa peue hana? Hana. Na meuyeuh-meuyeuh, insya Allah. Di uroe lheueh. Paké ureuëng lhée boh faktor, Pak. Harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Penyebab kehancuran. Roh awak nyoe lam kawan. Hana patéh neu baroesa. Beudôh istri pertama tumbok istri kedua. Beudôh istri kedua peumaté istri pertama. Gara-gara nyang keujeuet deungoe lôn peugah, nyang pertama paké ureuëng faktor harta. Adoe ngon aduen, abang ngon adék putôh syara bak peurae warisan. Beutôi peue kon? Rayeuk keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Ikheun lé abang, "Adék." "Iya, Bang." "Kita cuma berdua saudara, Adék." "Iya, Bang." "Meunyoe meunan, nyoe lampôh nyang mak kubah nyang panyang 100 meter, 50 kali 100, tabagi dua. Nyang ukeue keu lôn cok ukeue, nyang u likot kacok keu kah, hai adék." Kheun adék, "Oh, Bang, bék meunan. Meunyoe droeneuh ukeue, meuhai droen, droen binéh jalan, lôn u likot tanjurong, murah that lôn, han udeb. Adak meudeh droeneuh, Bang, ka na geupeukuliah lé mak jameun, droeneuh ka jeuet keu peugawée, ka na gaji neuh, lôn hana geupeukuliah, bah ikeue keu lôn, adak meuhai yum tanoh bacut itôb lé nyan, droeneuh ka na gaji, bah droeneuh i likot." Kheun bang, "Lagée kuato cok. Na katueng, katueng, han katueng kubah inan." Palak rak adoe. "Bang, meunyoe nyan tutoe neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, "Kah pih keu adoe lôn." Palak dak adoe. "Oh, ma droeneuh bang. Hai, neuingat beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe. Na deungoe?" Kheun bang, "Lôn gét kah nit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Geuneuk kheun kon nyan, "Maté kah han kujak, maté lôn bék kajak." Gabuek geuh, "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Na keujadian peue hana? Na paké peue hana? Gara-gara seurayong rumoh ie ubong rhot blah déh, paké. Gara-gara jeuneurop pageue han timang, paké. Na peue hana? Gampông-gampông paké bak glang batok gampông. Isée sibetée tameukab, tameuro-ro darah. Na peue hana? Paké gara-gara nyang keudua. Paké faktor jabatan. Piléh keuchik paké ureuëng. Nyan ka geukhem ko. Piléh dewan paké ureuëng. Nyoe uroe teuk nyang piléh nyan na. Walkot, wali kota. Wali kota paké ureuëng, gubernur paké ureuëng, piléh bupati paké ureuëng. Malam nyoe lôn peuingat. Kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak lam menentukan siapa pilihan hati. Berpolitiklah yang bijak, berpolitiklah yang damai. Kita bersaing bukan mencari musuh, tapi mencari sebuah perdamaian untuk memimpin ini negara. Maka pesan lôn saboh, lam berpolitik, silahkan berpolitik, tapi meupolitik lagée ureuëng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudée droe, deungon catatan bék peubrok-peubrok barang lam keudée gob. Peugah ju barang droe lagak, peugah ju ija bajée tanyoe lagak, peugah ju moto bak showroom tanyoe lagak, bék peubrok moto showroom gob. Peugah ju Honda tanyoe lagak, peugah ju tanyoe lagak, ata gob bék peugah. Na deungoe peue hana? Kiban cit i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Mi, kalon keunoe. Calon gubernur brok droe. Dua, kalon keunoe. Nyoe kon kampanye. Droeneuh pendukung Aqua. Lôn pendukung Umuda. Nyoe tasom di saboh. Droeneuh pendukung aku, lôn pendukung Umu, lôn jak lôn awak Umuda, lôn jak kampanye bak droeneuh. Umi-umi sekalian sama-sama neudukung lôn sebagai Umuda. Insya Allah meunyoe Umuda meunang tajeuet sama-sama tanyoe sehat bugar. Ha. Kira-kira droeneuh pendukung Aqua ék neutem dukung Umuda? Hana geuh paih deungon surah lom san. Droeneuh awak dukung aku, lôn awak dukung Umu, lôn jak bak droen, hai Umi neubantu lôn, neutulông lôn ék neutem. Pakon han droeneuh na ata droen aku. Meunyoe meunan, sebagaimana droeneuh na ata droen Aqua han neutem dukung gob, meunan cit gob han item dong blah droen, i gob na ata droe cit. Nyoe keuh nyoe punca paké di Aceh, punca koh sipanduk gob, punca tumbok gob, punca poh gob lam politik. Pakon? Bak paksa gob beulagée tanyoe. I tanyoe pakon han tatem lagée gob, i tanyoe na ata droe teuh. I gob lagée nyan cit, han item geutanyoe, i gob pih na ata. Oh, ka beureh. Ka muphom, eh? Ka muphom. Bék paké-paké lé kasé tu. Peue tapaké leubeh? Bak taintat gob duek lam perkantoran wali kota, bak taintat gob duek bak istana gubernur, bak taintat gob jeuet keu bupati, bak taintat gob jeuet keu dewan, rela droe tanyoe tamong neuraka. Na ilham. Kobra ilham. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Tamong syurga ayah, oh. Walau neuibadah jamaah awai droe ngon gob. Neujak haji sibuleuen sithon sigoe, neujak umrah tiep-tiep buleuen, arak iteubiet KTP Arab Saudi. Tapi gara-gara putôh syarat, syurga bukan milikmu. Muphom peue hana? Muphom peue hana? Na rencana paké lom peue hana? Pun paké. Nyang cok gaji gob. Nyang ék Alphard gob. Nyang ék Fortuner gob. Itanyoe nggik-nggik. Oh, jeuet keu tim seh, 3 buleuen ka ibi moto, lé ka icok pulang, angak-angak lom. Bèk neupaké-paké, na deungoe mi. Oh, lôn peugah saboh ceurita, jeuet ié lé. Malam nyoe poh 2 tawoe jeuet. Ka beureh. Siap? Siap? Bit? Ah, tinggai droe lôn woe. Lakèe meu'ah bak geuchik. Nyoe pendakwah mungkin di Gampông Laksana sepanjang sejarah paling hancô keu malam nyoe. Oh, ka keu lé. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, ada satu kisah di masa Khalifah Malik bin Dinar. Masa Khalifah Malik bin Dinar, na sidroe aneuk muda, buet aneuk muda nyan ibadah tok-tok. Kiban ibadah aneuk muda nyan, óh watèe uroe tawaf Ka'bah, watèe malam khatam, lôn tanyong bapak, na göt buet nyan peue hana? Göt, uroe tawaf Ka'bah, malam khatam. Sehingga ada seorang orang kaya di pinggir kota Mekah, dia mau keluar kota, tapi dia takut ada sedikit bingkisan harta yang ada di tangannya. Meunyoe iba harta nyan, ia takut dirampok lé ureuëng. Maka dititipkan harta nyan bak aneuk muda nyang ibadah nyan. "Wahai anak muda, kutitipkan hartaku pada dirimu, wahai anak muda." Kheun aneuk muda nyan, "Meunyoe abu percaya keu lôn, silahkan." Maka bak watèe nyan harta geujok bak aneuk muda nyan, po harta beurangkat keu luar kota Mekah. Berlalu waktu, berlalu masa, itu empunya harta kembali ke kota Mekah. Ternyata anak muda yang tawaf Ka'bah ka hana lé, artinya ka meuninggai. Neujak seutôt-seutôt, dudoe geujaklah bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah barokon na tom ijak bak droeneuh?" Geuseuôt lé Malik bin Dinar, "Hana." "Pakon meunan tatanyong? Harta lôn, lôn keubah bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Peue na ipeuduek harta lôn bak droeneuh?" Dinar, "Wahai anak muda, wahai po harta, bèk gata gundah, bèk gata geulisah. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyan ureuëng taat, meunyoe aneuk muda nyan ureuëng ibadat, eunteuk malam sipeurlhèe malam akhé, beudôh ngon makam Ibrahim, isinan teumpat kumpol roh-roh asoe syurga." Geubeudôh geujak teuk kira-kira poh 3 atawa poh 4 malam, antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Geujak geuhôi teuk, "Wahai Pulan bin Pulan." Geujeungeuk hana deuh lom. "Wahai Pulan bin Pulan." Hana deuh cit. Hék geuhôi-hôi sampoe bang suboh, meusaboh roh tan deuh. Teuingat gobnyan, "Ya Allah, ka hana deuh roh jih, roh laén pih tan." Na meudeh tatanyong bak roh laén, ho roh jih. Geubeudôh gak woe, "Ya, ya, ya Malik. Hék lôn hôi-hôi bukla hana item deuh meusaboh roh." Kheun lé Malik, "Jak lé gata u nanggroe Yaman, ideh na mon beuruhut, lam mon beuruhut nyan teumpat kumpol roh asoe nuraka." Beudôh geujak teuk. Trok keudeh bak mon beuruhut, sigoe hôi sagai, "Wahai Pulan bin Pulan," huak jih beudôh. Geutanyong, "Hai, peue jeuet gata keunoe? Nyoe ka teumpat asoe nuraka." Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn tamong lam nuraka kon kareuna hana ibadat. Lôn tamong nuraka kon kareuna hana taat keu Allah. Justru kareuna leumak that bak lôn ibadah, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran, sehingga lalée lôn lam ibadah. Tuwoe lôn jak saweue kakak kandong lôn nyang na bak peulosok kampông. Hana lôn jak saweue gobnyan kon kareuna beungéh, hana lôn jak saweue gobnyan kon kareuna beunci, tapi kareuna lalée bak ibadah. Gara-gara lalée ibadah, tuwoe lôn jak saweue gobnyan hingga lôn meuninggai. Gara-gara nyan kheueh Allah geupeutamong lôn lam nuraka. Harta droeneuh, iyup rinyeun rumoh lôn neukueh, neucok, neujak bak kakak lôn, neujak peugah siat permohonan maaf lôn. Tacok keusimpulan putra. Aneuk muda nyoe ahli ibadah, hana meupaké ngon syara, lalu pakon hana iwoe bak syara, lalée bak ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Itanyoe uroe nyoe ibadah beu-o, meupaké leumboi sa. Tanyoe pakon hana tajak bak jih, kareuna beungéh teuh, kareuna beunci teuh. Aneuk muda nyoe kon beunci, lalée bak ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Apalagi geutanyoe, ibadah hana, tameupaké ngon ureuëng, juga leubeh-leubeh lom han tamong. Na deungoe umi, peusan lôn mak, meunyoe bahasa kamoe Pidie, tanyoe udeb bék meuthée-meuthée that. Neuteupeue meuthée mak? Bék bagaih beungéh. Bék teuikheun gob palak hu mata, bék. Nyoe peusan lôn meunan nyoe, meuseu ikheun lé gob keudroe, meunoe neujaweueb. Nyoe lakée meu'ah kon gata. Bahasa lagée Pidie jih. Oh, hai inong paléh, kureueng aja kheueh. Neuseuôt sikrek, "Ya Allah, untông na droeneuh kheun paléh keu lôn, adak meudeh kan meukuteupue tan droe kupaléh." Ha, meunan seuôt. Nyan insya Allah jih pikeran tinggai peue pungo kak nyoe. Ha, na deungoe peue hana? Bék galak meudeundam deun. Ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Nyang keulhée paké ureuëng gara-gara wanita. Aneuk muda, imeureuga-reuga boh soe bak rupah Dek Salsabila. Nyoe aneuk agam peusan lôn nyang muda-muda, bro. Kita laki-laki itu, bro, mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu nggak boleh jadi pengemis cinta, hanjeuet nyang hék-hék bak inong, bangai that agama. Meuseu teukeudi hana item tunangan, ipulang tunangan, seuôt laju. "Assalamualaikum, bang." "Waalaikumsalam." "Peue na, dek?" "Bang, nyoe ka lheueh adek istikharah, bang, ka lhée malam." Istikharah. Bahwa bak hi sang abang lôn hana kon nyang teupat keu droeneuh. Lôn hana cocok bang jeuet keu inong droeneuh. Mulai singoh beungoh bang, lôn jak pulang méuh abang, lôn jak pulang ata abang nyang ba uroe nyan keu lôn. Seuôt sikrek, "Bang, dek, hana payah pulang hari. Cok keu adek ju. Nyan tunangan abang dua manyam, si manyam cok keu adek, si manyam treuk jok keu mak adek ju. Hana payah jok pulang hari." Nyan lagée nyan peugah haba. Ladôm kan? Pakon? Peue salah abang? Abang han ék lagée nyan. Abang keureuja banting tulang buat dirimu, dek. Malée agam-agam laén. Bék meunan, tanyoe beuteugang. Dek, cok ju keu adek hana peue. Nyan meunan, walaupun lheueh nyan 3 minggu hana pajoh bu. Ah, meunan. Bék paké-paké, bék meureupah-reupah. Tadeungoe beurita aneuk muda gampông Laksana itu mumbok ideh i gampông Pulan gara-gara ireupah-reupah cewek. Ya Allah, eke-eke. Aja keubuet ah. Bék bangai that jeuet keu agam. Ikhém tinang nyan, itheun tinang. Ya Allah, kenapa sih diriku jadi rebutan laki-laki? Padahai peurebutan cok uroe hana deuhi ureuëng. Mula malam seupôt barang. Ah, nyoe mon, bék paké gara-gara ureuëng i, na deungoe peue hana, woe lam bak thot. Nyang keupeuet, nikmat paleng hebat lahé Nabi Muhammad, khususan keureuneuh ureuëng inong. Ha, ureuëng inong. Ha, ha, ha. Ha. Ho lom nyang bajée putéh murit meunoe ho ka. Wa droe tinggai ho lom. Nokon lôn inoe. Lôn kagum cit malam nyoe. Aneuk dara beurokon hantom peunah ipaké ija krông paték, malam nyoe mandum ija krông paték, masya Allah. Mantap. Luar biasa gampông Laksana. Tapi bacut teuk. Tolong untuk ke depan jilbab tolong besarkan dikit lagi. Laén ka mantap, man jilbab agak halus sedikit. Itu bukan jilbab tutup aurat, itu Enteuk lôn peugah, lôn wajéb menyampaikan ini hukum. Nah, terserah anda terima ataupun enggak, itu bukan urusan gua. Lo, gue, en. Bukai lé. Ha, wa enteuk tapeugah lom nyan. Nyoe panyang dakwah nyoe, peue-peue nyang na kupeugah mandum nyoe. Ureuëng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah, wa batat mak. Nyang keupeuet hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Nyoe deungoe beugét, ya inong-inong deungoe beugét. Yoh gohlom lahé Nabi gata ureuëng inong hana hareuga, hana yum. Begitu lahirnya bayi perempuan, ikueh uruek itanom udeb-udeb, nyan ban hana yum ureuëng inong bak pandangan jahili. Pakon ureuëng inong ipoh masa jahiliyah? Dikarenakan perempuan hanjeuet ba lam prang, dikarenakan perempuan menjadi aib bagi keluarga, maka dihantam habis-habisan kaum perempuan oleh jahili. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita begitu mulia, wanita begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Nah, iya peue hana, kiban hebat ureuëng inong, kiban cangklak-cangklak ureuëng inong uroe nyoe. Hana geuthèe droe geuhayeue beureukat Nabi, cukôp kreueh-kreueh uroe nyoe, kha-kha dulawa. Nyang keujeuet ureuëng agam beuleuheun that mita awak inong kali nyoe. Bèk neupiké asai ka ureuëng inong, inong mandum gohlom thèe Teungku. Enteuk lôn peugah siat nyoe mumat beukong lôn peugah inoe. Nyan saya beungèh-beungèh. Mita ureuëng inong hebat ureuëng inong nyoe beureukat Nabi. Dubna hebat ureuëng inong. Kamoe agam nyoe hanjeuet poh-poh ureuëng inong. Kamoe ureuëng agam nyoe hanjeuet tumbok-tumbok ureuëng inong. Kenapa? Perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus. Alias jin. Tapi kon jin, leubeh bak jin lom. Lheueh keudroe deungon jin, hana patéh. Oh, lôn buktikan. Bèk sang sulet haba lôn, cit nyoe bukon. Nabi Adam awai lam, ibeudôh Iblih igoda Nabi Adam. Nyoe bukon, "Adam, engkau Adam. Gata Adam geupeungeut lé Allah, Adam itu buah kayu itu Adam bernama khuldi, makna khuldi kekal Adam. Dikala engkau makan buah khuldi Adam, engkau kekal di syurga." Tapi Nabi Adam hana tergoda dengan rayuan, ibeudôh Iblih ijak bak Siti Hawa, tergoda Siti Hawa, ibeudôh Siti Hawa igoda Nabi, tergoda Adam bukan karena iblisnya, tapi karena godaan Siti Hawa. Nah, hayeue Iblih peue hana? Ureuëng agam le tergoda ngon ureuëng inong. Nyang korban bak ikeue lôn. Ya, rumoh tangga, tabah jiôh bak ikeue lé aneuk. "Papa, papa, kakak minta HP baru, Pa." "HP apa, Kak?" "iPhone 13 Pro, Pa." Maté pa minta péng. Palak apa HP nyoe, HP jih kan peue nyang na ka pakai, nyoe ka pakai.